Duaning punike sampun janten makelantarang kawitan seasing-asing sane wenten iri-kiring jagat sekalone sampun janten lajer nenten perside pacang keni kegodan agung bekian yen mangkin tebaos sang agung uwi hakti agung pisan kadirase ngebek iri-kiring jagate ya keton norakatona mangkin teulengan kayune rasa-rasa yang jati wenten sane kebaos daging telase punike nanging nenten preside pacang kecingak nike agung mawinan agung sane pinih alit punike kebaosang ya kane suwung isi semalih yen manut ring daging tatu agamone kebaos uyapi wiyapake meresidayang pacang nagingin seluwirin genah yen digenah sane suwung side pacangipun magenah sane satu mecihna sampun mangkin napi luwir sane kebaos telas punike yuktine patwantah kantun seumur manusane reng jagate masih nyandang waturang ciciang ieu nering genah sane alit side pacang magenah
ring buano agunge taler nyandang punika dicenike colok wali-wali citiang aturang iya diapin ring genah sane pinih alit taler nenten jepacang kelet sido pacang magenah misi iya diapin ring genah sane sepi taler side pacang medaging angan iyan upamu nererekang mangkin ring sejeroning angan manusane punike wantah ngaran pengerase umang kedaya ring apa riwaune puput asa punike pawecanani dediah anyeswari bih Dewa Ratu Agung humianger ke paru panjak mesire iri kering penangkilan nah tam ke capeng lile maning sami par panjak mesire mepajar ngucapang dane wayan tam-tam sampun kandap dan urang bomot punggal aler wenten silih sinunggal sane mepajar sapuniki duh netibo wayan tam-tam ulian bes langgah bes juari betekumai ke jagat Mesir ngadu keduegan nejani tanang sing jebungan mepunggal baong ibune ilang iya ibu aduh rire doh nyenibo pari sel-sel swireh ulian bes langgah hibone bes pongah hibone lakar nyentokang dewek mai ke jagat Mesir mai kibo kepuring Mesir
dadi mirip bibusing nawang tekening kawisesan keperadnyanan Gustin dheweke dadi bani ibu teke mai ke Mesir negara wayan tamtam mentang maku pemekasne kalau punike samir ke par panyak-panyak Mesire masa sumbar nya dia ring jabung semalih sami taler pada sampun sedio gumanti wantah pacang nugel baong yoi wayan tamtam iri kering jabayang ieu ri pemempeng ramiwasa punike sesumbar paru panjak-panjak Mesirene mangkin mewali dane wayan tamtam matur majeng ringi desang Prabu wantah inggih pidaging mamitang lugre pisan ampurayang titiang ratu sang Prabu iukti kadisane wau napi luwir sane takonan titiang punika wantah patut pisan sekadi sane sampun kedartayang oleh putran Cokoridewo cempadang tiang kesih dayang maku cutetne napi luwir sane wenten ring keneh titiange sane tunasang titiang itlun mangkin sampun meresidayang ketangapin ketampenin oleh ide dia Adnyoswari icen titiang manguning sakewanten sane mangkin puniki malih titiang nunas galah amatre kemawon ratu yen kedados tunas titiang icenin titiang galah gumanti titiang pacang muali ngaturuni ngayang kewentenane ring Cokoridewo ajakan tenggak sat make galahe puniki anggen titiang nangehang urip titiang ratu asa punike atur dane wayan tamtam
Mangandoratu Sami tata mangkin puniki titiang pacang ngaturuni ngayang mawasana Cokori Dewa pacang preside tinglas tatas ring paundukane maring titiang lile napi makoyuktine saneng awanang kadimangkin puniki titiang kandap ne mangkin jago tatasang titiang ring Cokori Dewa ngoni dalu tiang mole asa puniki uwitane aratu pemekas ibisande dina kala tengah ratrine uenten puniki arte sane keniang titiang galang anda semalih munguing arte sane keniang titiang punike merupa gelang mas turmaning dumilah pisan Masoco inten mutiara kadirase anggo pisan titiang ngingakin duaning indik sesocan gelange puniki tanju wenten lian uantah inten rauh ring mutiara sane pekebior-bior dumilah pisan kupu rawah wangi maduluran taler teng kejutan kadi-kadi manah titiange duaning sane makto barange punike dina kalewengi bisande tanjo wenten sios uantahipun ni kekupu aratu ngotang ditu yen sampun api minab tetujoni puni kekupu dados gelange puni kekutang ring genah titiange mererepan Mareng genang
Purun titiang aturang asapunike boyo jesangkaning titiang ngawi-ngawi ratu nanging yukti wantah asapunike ring genah titiang nginep ike kupu punike ngutang gelange puniki